Kardom, Sengbiri YouTube channel kelang arat kedo-an atum aphan, nanglitum aphan. Labangso video jasemet kevan abangke isi ningduk meme. Inut abong lo, Gideon Rongpi, alangli akai alamo aputhaksi labangso video nanglitum along vanlo. Alangliphan lapusonsi arta ke-ongdung lapu ta kalilang, lapen alangli kacharli angdeng do-olo pu lapuson ta kalilang, alangli bihek lang. Bihek pen setame alangli akeduk kesung abangke lapusonsi mane arsik krunglo. Alangli bihek lang setame alangli apo abang chevoijuilo. Lapen alangli bong setame nonsi kacharli lang. Lasi alangli bihek lang setame alanglisi akleng asonlo. Lasi alangli bihek lang setame alangli kacheparpu nangji thedung. Lasi alangli aning chidukpiklo. Lasi labangso aning keduk alam pen apot, lapusonsi neliphan isi pachini do. Nangthan pitha mate, labangso alam, ningduk alam, nangpachethang pitha pusonsi alangli pen neliphan pachini do. Lasi labangso alam alangli kachethan, alangli akai alamo kachethan alam le tangte, ilitum arjudunlonang. Lapen labangso det aphi lo pulo tangte, isi hirjir kapanong do. Lasi labangso hirjir setame, nanglitum karju kecheng lapen kejut an nanglitum arju clear tha. Lapen nanglitum arjupo pusi ning thepeng kroilo. Lasi tangte alangli kai achethe, alangli alamo le, ilitum arjudunlonang. To, kardom, Karbi Anglong. Pini nanglitum aphan chethan damji lapu henlo. Neli keduk kesung alamo. Mate neli ningduk meme alamsi nanglitum aphan chethanji. Aphrangsi chethanji abangke lapu henlo. Patumi porphai em kono 9 AM apor along neli po chevoijui. Nelitum school dun aphi lo, neli mate exam do. Lo ne bang English subject bang tokang alo, subject hini bang English subject bang tokang along ke Maths subject bang ke tokang hoi vela. Anke neli punu si nephan name phone nangkor. Nangpo aphu keso to. Amen bang receive longledetlo he. Amen lapu nangkorlo. Ba message nangpilo. Thangtheji bon pu alam lo he. Amat neli tame hem vang darchelo. Pilo ho athe neli po kethi alam bang ke lapu henlo. Nelitum keduk det ajoine mate pu henlo. Bali kehum dam to neli po bang. Nelitum bali hum pensi reng-i bomlo neli po bali hum chongdat det abang mati di. Bali hum damlo anke ajorpo pen kedam ahut ta phurui jon tahu katheklong ruiphe. Alang phurui jon theklonglo. Nokpak pen vadun chet tahu army lo. Anta bang thenlong bang ave tahu. Neli po novet katheklong. Anke bali hum damlo ajorpo han hangponlo. Kai kehang ke alanglitum chi-ir tau amen he. Tame laso arni bang ke ongsu pusi hangpon tha. Mane laso adap neli po mesen kopi aning ne, ne-o. Itum thangtheji bon pela neli po keso ta ave, thang bimar ta ave, neli po keso bang ave. Mane neli po kethi bang ke pulo. Bali hum along ajorpo bang mane raptap phan pensi hum. Raptap la, raptap throk bang kesok elo, ke raptap isi kesok elo. Ajorpo bang lang harnuk o pela hedi. Lang harnuk olo anke ajorpo nepo han bang ke nangdeng lo pela. Deng lo anke chohoi si nangdeng un direct ma sini lo pela. Mala kota nangbar plot lo ta. Ma nangbar plot men la nepo bang ke menmen avedetlo. Hadak amatsi krep hoplo. Langroi masi plate detlo neli po ke 1 second ta ave alangli kethi ke. Ningduk meme. Alangli thang keso ta ave. Alangli. Bonta nelitum keduk det ajoine si pini lason ma nangkoklo. Neli henlo mate pinso so akleng ke. Ke neli bong do pinso so ne kerol so ke akleng lo. Tame alang ke second year kalang. Pining bang ke admission paisa ave ma dun-edetlo. Laso itum aphan chethanlo. Neli keduk kesung alam lo nang chethanlo. Anke pilo mane Nepo lason phoji pu netum chinine thang chinine. Ta pining nepo nang-o kangbuplo laso pirthe pen. Non ke nelo kiri nangji hem kiri nangji ta. Neli ke nonsi kecharli arta lang, ne arta ta avelang. Non la November 2018 ta choklang. Neli thang abidi ta avelang. Ke ne bong le putum bihek lang. Ita kopi abidi pen lo ne kereng unji. Arnam nang ke arnam si chinilopo. Bidi suri ta arnam si nangthan unpo. Pini abang ke nelipo aphan chomrong me kethon unpo. 3 baje apor. Nelitum thangnat ta thekthedetlo. Neli namo lo, laso nangtum aphan chethanlo. Don atum. Nelipo pon ne bihek ko pen iri keng tikok ke emek ave tikok ke ing. Bonta pini laso pirthe pen nelipo dam nangjuilo. Neli tame ning dukpik anlo, nelipo lason apran kedam nangjui ke. Neli tame kecharli ta avelang, thang ta avelang, nonsi neli tame pariso dam marlang. Tame chethan parpiklo. Neli namo lo. Non abang ke methang si cheparjap pon nangpo labangso he. Pini monit ta dopik, neli hem nangdun nangdo-o kithi. Nelipo kithi along. Nelipo kithi ke ajoine ke bali kehum pu ajoine pu ateng lo. Athe alang bali humhe pute lason si dadi pulo. Ba kithi je ahut pulo. Kithi ke badu ta chipu thekthe mati dei, ma kali. Anke angthek kelongthu abang ke la thi-et pen angthek kelongthu ke hem toi 12ta ne ba 10 bini apor lo. Lason hodi son kidit ahor do. Ke lahai pharang ke ik vang set. Lapen ke an e hukai areng ateng lo. Ke lason anghu ban dalang nangchonvan lo. Kidit ahor do lason ning long ta. Nanglitum aphan me pini nangchethanji ke la neli namo lo. Nelipo kithi alam pini than nang. Tame chetheklongledetlo exam to-on rong amat. Neli hem nangchele abang ke avedet khangjang lo. Neli abang me ko ke aning arlo lapu ne a-ompoi kedolang to. Ke neli abang ke thang akom ta avelo. Chikeng-etlo mentu ne kithi. Lasi nangtum aphan me pini chethan ke lapenlo. Karbi Anglong kethe keding mate sir atum. Lasi pini a-video abang ke la-an henlo, nangtum aphan chethan parpiklo. Do methang me, kadokave aphan me kardom. Alangtum aphan kanghon kangjinso. Pini bonta laso pirthe pen che-obo. Ipo nangkanghon sonthot ke ave laso pirthe. Po heno kethenei. Komatlo netum aphan nanglang abang dopo. Mane kipi abang doji. Arjuthan ne kasengri. Arjuthan ne kasengri ase. Ne kaipi manjine, ne thangta chechinine. Arjuthan ne lamthe, netum aphan ajoine, nepo akanghon kethe, kangdat telo pen tame, netum aphan ne lana peme. Laso akangdat pensi O, A, A, B, C ne pacharli. Avelang ne kacharli. Charliji pu kabor-i, satlang tok nangji pu arjulongsi, ne seng karong pensi lodun satlang aloti. Bonta pini arni kangting nangmansi, nepo ne-o tekang pen chelojuilo ha chomsi. O kethe keding, lasi arjuthan ne kasengri. Natlo ne damji, natlo ne doji. Pilo ne choji, pilo ne klemji. Avelang ne arta. Lasi chetherik tanglo ne kai aloti. Avelang ne kacharli. Avelang ne bidi. Ne henlo kiri nangji. Ne henlo karjap nangji. Ne muta nonsi tokborlo mirmir. Matlo nephan nerapji. Thekthelang ne karjapji. Lasi arjutha ne kasengri.